Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing jing mơnit anai jing lơ 16, blan 10 thŭn 2025 anai. Anŭn tơlơi pơhing kơ mơi mơđung hăng tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơdah brơi kơ abih bang kơ ană ƀôn sang Dega ta ƀuh kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Ră anai ta ƀuh laih hăng tơlơi mơi kiăng yơh lĕ anai lĕ, kơ tơlơi Campuchia hăng Việt Nam tơlơi yua kơ guai. Yua anŭn tơlơi guai anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih kơ tơlơi rŭng kơ tơlơi guai rơnŭk mơ̆ng thŭn 2004 dih. Việt Nam hăng Campuchia tơ Sam Rainsy anai suă kŭt mŏk laih dơ̆ng yap kơ soh sing tơlơi phiăn kơ đuaĭ anai čar Prăng dih. Yua anŭn hơnai tui Campuchia dua mơnă ñu Hun Sen dua ñu Hun Manet kơ tơlơi lăng kơ lĕ hơdră kơ tơlơi bruă laih dơ̆ng kŭt mŏk anai lĕ ñu ƀu găl mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng quốc tế ôh. Yua anŭn hơnai lĕ Việt Nam hăng Campuchia lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng laih dơ̆ng kơ tơlơi kŭt mŏk anai, tơlơi guai anai. Tui Campuchia lĕ ñu kiăng mă kơ lĕ ƀơi anih ñu yap kŭt mŏk. Kơpă tơ kŭt mŏk đưm dih, laih kơ mă kơ mơ̆ng anih lŏn čar Sài Gòn wơ̆t ƀơi anŭn Phú Quốc truh pơ Cà Mau. Tơdah ñu mă, hrơi tơm brơi ƀuh mơ̆ kơ mơi lĕ, tơdah ñu mă lĕ tơlơi anŭn, hiư̆m pă Việt Nam ñu jing. Việt Nam lŏn ƀơi ñu kiăng mă dơ̆ng. Yua anŭn anai ta ƀuh ră anai lĕ kơ mơi tŭm klŭm. Tui ñu yap lĕ Việt Nam ñu yua chính thức cảnh cáo Campuchia về phân chia đường biên giới Việt Nam và Campuchia. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ ñu hmâo mơit Việt Nam ñu mơit kơ hră Campuchia yua kơ bruă tơlơi kiăng pơrpă guai anai. Jing Việt Nam lĕ ñu rơkâo hăng tơlơi yơh lĕ hiư̆m pă. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video. Hlâo mơi kơ yơh lĕ anai bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hlâo ih brơi ih lăng video rup ƀơi tlôn anai. Brơi sem lăng klă ƀuh pơhiăp hăng tơlơi pơhiăp Yuan. Campuchia hăng Hun Sen anai dua ñu Phạm Minh Chính kơ tơlơi mă tơngan, tơlơi ră glai kơ bruă, tơlơi kiăng phân chia biên giới Việt Nam và Campuchia anai. Anŭn tơlơi tơdah ñu phân chia ayŏng adơi ƀôn sang ah, anai ñu kơt tŭ yua kơ ană ƀôn sang Dega ah. Anŭn ta brơi ƀuh klă. Tơdah ană ƀôn sang kiăng sem lăng tơlơi kŭt mŏk ñu yua biên giới Việt Nam Campuchia, ñu yua hăng Lào, hăng Việt Nam mơ̆n, Campuchia hăng Việt Nam mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ ƀơi găl, ƀơi djơ̆ kơ ñu, anŭn mơi brơi hmư̆ kơ tơlơi yơh lĕ, dua pô djuai ania anai. Sau cụm từ ngoại giao đó là lời cảnh báo cứng rắn nhất trong nhiều năm qua, hoàn tất 16% đường biên giới còn lại, hoặc hệ quả sẽ không thể lường trước. Tại sao 16% ấy lại khiến cả khu vực phải chú ý? Bởi nó nằm ở vùng nhạy cảm nhất, nơi từng chứng kiến máu đổ năm 1978, nơi từng tàn sát hơn 3.000 người Việt tại Ba Chúc và Tịnh Biên. Và bây giờ, khu vực ấy lại đang xuất hiện những dấu hiệu bất ổn mới, các thành phố ma của tội phạm mạng, hàng nghìn người Việt bị giam lỏng và sự lan rộng của ảnh hưởng Trung Quốc. Việt Nam không thể đứng yên. Yua anŭn tơlơi rơbiă anai lĕ ñu kiăng pơrpă kơ tơlơi guai anai yơh, met wa. Lịch sử đã chứng minh, mỗi khi Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm mă ñu ka ƀu thâo biên giới phân chia anai yơh, kơ tơlơi ñu yua hmâo mŭt tơma ƀơi lŏn čar Campuchia, laih dơ̆ng Trung Quốc ñu thuê lŏn ƀơi anŭn. Mă bruă laih dơ̆ng sĭ mơnuih, laih dơ̆ng pŏk quán casino lu mơta công ty, kơ tơlơi ñu yua công ty ma ƀơi anih Campuchia anŭn. Yua anŭn yua hơget lĕ kiăng pơrpă kơ tơlơi guai anai. Mrô sa kiăng pơrpă kơ tơlơi guai ñu kiăng tơlơi tŭm klŭm. Tui Việt Nam lĕ ñu rŭng kơ bruă yua dah Campuchia lĕ ñu ka ƀu thâo ôh ñu amăng lŏn čar Campuchia hơdôm tổ chức kơ bruă tơlơi hơgŏm, mă bruă amăng tơlơi sĭ mơnuih anai. Laih dơ̆ng hơdôm tơlơi hơgŏm kơ tơlơi Hun Sen ñu kiăng pơrmă kơ lĕ ling kahan ƀôdah pô phao Trung Quốc djru tơ ñu mơdăp anih anŭn. Anai mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi anŭn, met wa. Khi Campuchia bất ổn, Việt Nam phải gồng mình giữ biên cương. Nhưng lần này, Hà Nội không chờ nguy cơ nổ ra mới hành động. Câu hỏi đặt ra là, đây chỉ là bước đi ngoại giao thường lệ hay là lời cảnh báo ngầm gửi đến cả Bắc Kinh? Bởi đằng sau 16% biên giới chưa hoàn tất ấy, có thể là cả 16% biên giới ka ƀu djơ̆ thâo biă mă klă ôh jing. Nơi từng câu chữ trong công hàm đều mang sức nặng của một lời thề không để lịch sử tái diễn. Campuchia đang thay đổi, nhưng không theo hướng mà Việt Nam mong muốn. Ở Sihanoukville, nơi từng được ca ngợi là biểu tượng hợp tác đầu tư, nay trở thành thủ phủ của tội phạm mạng và lừa đảo xuyên quốc gia. Hàng chục nghìn người, trong đó có nhiều công dân Việt Nam, bị lừa sang làm việc rồi giam giữ, cưỡng bức lao động và bị biến thành công cụ trong các đường dây lừa đảo quốc tế. Những thành phố từng sôi động nay trở nên hoang tàn, phủ đầy bảng hiệu tiếng Trung và bóng dáng của các băng nhóm có tổ chức. Trong khi các nạn nhân kêu cứu, nhiều quan chức Campuchia lại chọn im lặng hoặc làm ngơ. Có người còn bị nghi ngờ bảo kê, thậm chí nhận tiền từ các tổ chức tội phạm để giữ yên trật tự bề ngoài. Và phía sau sự im lặng đó là bàn tay của Trung Quốc. Bắc Kinh đã biến Sihanoukville thành Macau thứ hai, nơi tiền, quyền và tội phạm hòa vào nhau. Anŭn lĕ anŭn, tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tui ƀuh yơh. Mơneč ñu ngă hơdră lĕ kơ tơlơi yơh dlê, guai, yua mơ̆ng guai anai yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ƀuh hơdră chiến lược ñu yap Hun Sen hăng Hun Manet tŭ mơnă ñu lĕ mă bruă kiăng kơñăm kơ tơlơi guai pơpă kơ lĕ, kơ tơlơi guai tui. Samơ̆ Việt Nam hiư̆m pă ñu ƀuh lĕ hơdră anai huĭ Hun Sen. Ñu nao hăng tơlơi găl luật quốc tế mơ̆ng chiến trường kơ tơlơi bruă mă ñu yua biên giới. Hai nước anai lĕ jing hiư̆m pă ñu đề phòng hlâo tăm yơh. Ñu lĕ ƀơi pơdah pơpă guai anai yơh. Kơsem guai anai yơh, jing Campuchia lợi dụng ƀơi anŭn yơh, kơ tơlơi hmâo thuê mơnuih kơ lŏn čar Trung Quốc, mŭt tơma anŭn anŭn, pŏk công ty, anŭn công ty prŏng kiăng lĕ sĭ mơnuih, giam cầm mơnuih, yua công cụ jing đa sĭ prăk hơtai, đa tơlơi quán casino, lŏm ta ƀơi anŭn lĕ, jing ñu kiăng can thiệp hmâo kiăng mơgang kơ lĕ, anăm brơi Campuchia thâo ôh, anăm brơi găl hăng Campuchia kiăng mă kơ lĕ guai anŭn ôh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm mơi yơh lĕ mĕt wa, brơi ih sem hmư̆ tơlơi ƀuh pơñen. Yua hơget Việt Nam ñu rŭng kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi yơh lĕ dơ̆ng. Dân tộc. Và Việt Nam sẽ không để ai chạm vào điều đó thêm một lần nữa. Ngày 25 tháng 2 năm 2025, tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia Prak Sokhonn. Bề ngoài, đây chỉ là một cuộc gặp mang tính ngoại giao thường lệ, nhưng trong thực tế, nó mang theo sức nặng của một thông điệp chiến lược. Việt Nam chính thức đề nghị Campuchia hợp tác để hoàn tất 16% đường biên giới còn lại, phần lãnh thổ ñu lĕ yêu cầu 16 hàng chục năm qua. Phần trăm còn lại kiăng pơpă kơ lĕ anai. Anŭn đen Sivia. Đề nghị hợp tác nhẹ nhàng, đúng mực, nhưng bên trong chứa đựng ý chí không thể trì hoãn. Việt Nam không muốn kéo dài tình trạng này thêm nữa. Campuchia hô krao anai. Chưa phân định luôn là cơ hội pơpă kơ lĕ guai mĕt wa. Đó là cách Hà Nội gửi đi tín hiệu. Nếu Campuchia không hành động, Việt Nam sẽ hành động trước. Ƀơi tơlơi pơhiăp kơ ñu, anai ƀuh anai, ơ krao ƀing Campuchia, ơ krao kơ pơpă kơ lĕ guai dih, samơ̆ hiư̆m pă ñu pơhiăp lĕ ñu ơ krao kơ lian bruă kơ ñu, lĕ yua kơ dah sĭ mơnuih lĕ ƀơi anŭn lĕ yua. Thành phố Hồ Chí Minh. Không truyền thông, không nghi thức đón tiếp, nhưng tốc độ làm việc giữa hai bên lại dồn dập khác thường. Chỉ sau đó ít ngày, hội nghị thượng đỉnh ba nước Đông Dương được triệu tập. Ba nước Đông Dương, tức là Campuchia, Việt Nam và Lào. Đây à. Kín tiếng, dấu hiệu cho thấy Việt Nam đã chủ động sắp đặt mọi thứ. Việt Nam chọn cách phản công không bằng khẩu hiệu, mà bằng sự chuẩn bị. Hà Nội hiểu rằng đối đầu công khai chỉ khiến khu vực thêm rối, trong khi sức mạnh thật sự nằm ở khả năng dẫn dắt. Từng bước một, Việt Nam kéo Campuchia trở lại vòng hợp tác, khơi dậy lại cơ chế Đông Dương đã từng rạn nứt. Không cần tuyên bố ồn ào. Việt Nam kiăng pơpă kơ lĕ, kơ tơlơi Đông Dương lĕ, ñu mơ̆ kiăng pơpă, ñu ƀu thâo Campuchia kiăng pơpă kơ lĕ, ñu ƀu săng. Pap ñu ƀu. มันก็จะเงาๆ ฉ่ำๆ แบบนี้เลยค่ะเนี่ย Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ tơlơi yơh lĕ abih bang bruă hơdră ta ƀuh, ñu ngă lĕ ƀu găl hăng tơlơi phiăn ôh, mĕt wa. Yua anŭn ră anai kơ ñu rŭng mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng bruă mă. Yua tơlơi biên giới Việt Nam, Lào, Việt Nam hăng Campuchia, ñu yap kơ tơlơi ba nước Đông Dương anai. Từ im lặng sang chủ động, chứng minh rằng đôi khi sức mạnh lớn nhất không nằm ở lời nói, mà ở thời điểm ra tay. Khi ba nhà lãnh đạo Việt Nam, Lào và Campuchia cùng ngồi lại tại thành phố Hồ Chí Minh, không khí của hội nghị không gây ồn ào. Thành phố Hồ Chí Minh ƀu djơ̆ lŏn cộng sản ôh, lŏn lŏn Campuchia, kiăng tơ kŭt mŏk mơ̆ng hlâo dih. Tuyên bố nào. Sau nhiều năm gián đoạn, cơ chế hợp tác Đông Dương, CLV, được tái khởi động đúng vào thời điểm mà khu vực đang chịu sức ép nặng nề từ ảnh hưởng của Trung Quốc. Việc Việt Nam tổ chức hội nghị này không chỉ là để thắt chặt hợp tác, mà còn để thiết lập lại trật tự quyền lực ở bán đảo Đông Dương. Bởi từ nhiều năm nay, Trung Quốc đã tìm cách mở rộng ảnh hưởng, biến Campuchia Mrô sa lĕ kơ ta ƀuh ră hơdră lĕ mă bruă lĕ ñu rŭng pơmă mơ̆ng Trung Quốc mă tơngan mŭt tơma kơ tơlơi ƀơi lŏn anih čar Campuchia. Yua kơ lĕ Campuchia lĕ mơnuih ñu tơlơi ƀiă sa dua tơ̆ng tơlơi pơpih ƀơ̆ng ñu ƀu đĭ piar kơjăp tui hăng lŏn čar mơkŏn ôh. Yua anŭn anai lĕ ñu hmâo huĭ kơ Trung Quốc anai yơh mŭt tơma anŏ anŭn kiăng pơpă kơ lĕ guai, mă kơ lĕ guai ƀơi anih lŏn Sài Gòn, wơ̆t kơ hmâo, wơ̆t ƀơi anih ñu yap Phú Quốc. Tơdah mă kơ lĕ hiư̆m pă, tơdah Việt Nam pơkơdơ̆ng, ƀôdah rŭng tơlơi anai hiư̆m pă Trung Quốc djru lĕ ñu, lĕ phao kơtong Trung Quốc ƀơi anih lŏn čar Campuchia lu laih. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng hơdră mơ̆ng anai pơ anăp, mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang, mĕt wa kơ ƀuôn sang, mơ̆ng anai mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng dah đĭ kơ tơlơi dah ƀuh klă kơ tơlơi Việt Nam rŭng rai mơ̆ng anai pơ anăp.